"Man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Sia nan lai cinto ka ambo, sia nan lai sayang ka ambo, kecek Rasulullah, samo jo ambo dalam sarugo nanti. Kito lai taragak samo jo Nabi dalam sarugo? Ayo, sajak kini kito mandaftar sabagai umat yang cinto kapado Rasulullah, yang sayang kapado Nabi. Kalau manuruik ibu-ibu, a tandonyo urang sayang ka Nabi tu? A tandonyo? Acok bersalawat kapado Nabi. Kito caliak dalam papatah Arab. A keceknyo. "Man ahabba syai', kasura zikruh." Sia nan sayang kapado suatu, pastinyo banyak manyabuik suatu tu. Contoh, kito sayang ka anak kito. Anak kito tu marantau, kok ka Jakarta, kok ka Batam, kok ka Pekanbaru, kok ka Medan, kama marantau lah tu. Acok takana dek awak ko indak? Ah, tu tando sayang. Acok tasabuik dek awak ko indak? Ah, tando sayang. Ndak takana lai, ndak tasabuik lai, alah abih sayang. Ah, takah tu lo lah kito kapado Rasulullah. Kok iyo sayang kito ka Nabi, sayang ka Rasulullah, iyo acok kito bersalawat kapado beliau. Lai bara kali talok dek kito dalam sahari samalam nyo? Sudah sumbayang je nyo. Tiok sumbayang. Ah, tu ibadah salat tu, ndak salawat tu dah. Paliang kurang kok iyo ka mandaftar kito urang cinto kapado Rasulullah, saamba-amba tabu, sapamaleh-pamaleh awak, dalam sahari samalam 40 kali. Alasan iyo tu. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kecek tak? Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kaduo. 40 badona ka lamonyo. Baa mangko baitu bana ko? Karano 10 salawat jaminan untuak kito maniti Siratal Mustaqim salamat. Kecek malaikat Jibril ka Rasulullah, "Ya Muhammad, ya Rasulullah, barang siapo nan lai namuah bersalawat ka engkau Muhammad, agak 10 kali," a nan kecek malaikat Jibril, "ambo bajanji Muhammad, ka ambo bimbiang tangan e maniti Siratal Mustaqim sampai salamaik ka subarang." Ndak taragak lewat tu. A kini salawat e tu 10 kali. Nan 10 kali lai, untuak minuman di padang mahsyar. Matoari dakek jo kapalo awak, angek, paneh, auih, yo. Awak taragak minum. Ah, salawaik lo kito 10 kali kini. Baa mangko baitu? Kecek malaikat Mikail ka Nabi Muhammad. Ah, keceknyo, "Man shalla alaika ya Muhammad," barang siapo yang bersalawat atas engkau Muhammad, agak 10 kali lo. Ambo bajanji Muhammad, di saatnyo auih di padang mahsyar, ambo agiah aia Talago Kausar. Baralah ka sanang awak tu ndak? Awak auih, Nabi diagiah awak minuman. Jak kini salawat dah. 10 lai untuak paabihan doso awak. Kecek malaikat Israfil nan tukang tiup tarompet sangkakala, a keceknyo, "Ya Muhammad, ya Rasulullah, sia nan namuah bersalawat ka engkau, ambo mintaan ampun kapado Allah Ta'ala, abih dosonyo sadoalahnyo." Malaikat tukang doaan. Abih doso awak. 10 lai, iko malaikat Izrail, malaikat mauik kecek urang awak. Ah, kecehnyo ka Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, barang siapo umat engkau nan amuah bersalawat atas engkau, agak 10 kali lo, ambo bajanji Muhammad, di saat ka sampai ajalnyo bilangan sudah, ambo cabuik nyawa ambo elok-elok ah." Ndak barangguik-rangguikan doh. Dima nan agak kurang sakik tu nan babuek tu. Bisa tagak dek awak tu. Ah, yo kini tu. Namo sadang sumbayang ni. Sadang sumbayang tu ibadaik salat, ibadaik sumbayang. Ah, disangajo lah. Ah, itulah. Jadi, bialah di surau, bialah di masjid, bialah di rumah awak. Di mana kito hiasi rumah kito tu dengan salawat. Zayyinu baitakum bisalatin alayya. Hiasilah rumahmu dengan bersalawat atasku. Ah, jadi, semakin cinto kito kapado Rasulullah, semakin sayang kito ka Nabi, semakin acok kito bersalawat kapado beliau. Shalli wa sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi